apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Yemi Leonel yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel bocil nih lagi pada main petak umpet. Lah tuh si Joni ngapain kok tahu-tahu ditembak ya mi boneka Squid Game. Ah, penasaran pan teman-teman? Cus lihat aja nih videonya ya. Tono, bosen banget nih. Gimana kalau kita main petak umpet aja? Oh, main petak umpet? Boleh juga tuh Joni. Yuk. Pada mau main petak umpet ya? Ikutan dong. Bareng. Iya, ayo sini. Nggak apa-apa ikutan. Ya udah yuk, sekarang kita jambreng aja. Joni yang jaga, Joni yang jaga. Enak aja. Tadi ayah putih loh. Ya udah, ayah aja yang jaga. Ya udah yuk, Tono, kita cari tempat ngumpet. Ayo. Oh, di sini kayaknya aman nih. Aduh, ayah di mana nih ngumpetnya? Di mana nih? Aduh. Ah, ini di situ aja di balik pohon deh. Aman kayaknya. 1, 2, 3, 10, 11, 12, 100. Udah pada ngumpet kan? Tuh, di mana nih? Ah, Tono ketemu. Ya, ayo ketemu, ketebak. Tinggal si Joni nih, kemana ini? Joni. Ngumpet di mana nih? Ton, di situ ada nggak si Joni? Kagak ada, Baron. Di sini kagak ada si Joni. Aduh, si Joni kemana ini? Yuk kita cari lagi. Baron, mendingan kita pulang aja yuk. Si Joni paling udah pulang di rumah. Oh iya. Ayo deh Tono, kita pulang yuk. Yuk, Baron. Si Tono sama si Baron kemanain sih ya? Kok aja nyari-nyariin? Aduh. Wah, ada boneka Squid Game. Aduh, bagaimana ini? Aduh, kalau ayah keluar, ayah ketahuan ini sama Baron. Aduh, gimana nih? Ampun boneka Squid Game. Kabur aja deh, kabur! Aduh, ayah jadi gosong lagi kan? Ah, gimana sih boneka Squid Game? Ayah kan lagi main petak umpet, bukan main Squid Game. Aduh.